Darlleniad o Sant Marc. Pan gyrhaeddodd Iesu i Jerusalem aeth i gort y teml, a dechrau gyrru allan bawb oedd yn prynu a gwerthu yn y fachnad yno. Gyfailodd y myrddau rai oedd yn cyfnewydd arian a'i troi drosodd, ac hefyd maiciau y rai oedd yn gwerthu colomenod. Yna gwrthododd adael i unrhyw yn gario pethau i gwerthu i mewn i deml. Yna dechreuodd ei ddysgu. Ond ydy ysgrifau sanctaidd yn dweud, bydd fy ni yn cael ei alw yn digweddu'r holl genhedloedd, ond dych chi wedi troi'r ller i guddfan i ladron. Adfer ni o arglwydd yw holl alluog, maddau idd eglwys, a'i chyfoeth ymhlith y tlodion, a'i hofn ymhlith yr anghyfiawn, a'i lwydfra ymhlith y gwrthrymedig. Maddau i ni dy blant, a'n ddiffyg hydur yn y tŷ, a'n ddiffyg gobaith yn dy dynasiaid, a'n ddiffyg ffydd yn dy bresenoldeb, a'n ddiffyg ymddiriadaeth yn drydrigarydd. Adfer ni i'th gyfamod ath bobl, dwg ni i wir a'i diffeirwch, disg ni i dderbyn aberth Crist, a gwna ni'n gryf yn niddanwch dy ysbryd glân. Dedfeiliau ni lle rydym yn falch, adeiladau ni lle rydym yn wan. Cywilyddau ni lle rydym yn ymddiried yno mae'n hunain. Ro enw newydd i ni lle rydym wedi colli hunan, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Arglwydd feddygaist mae diwerth yw ein holl weithredoedd heb gariad. Anfon dy ysbryd glân a llywell yn ein calonnau, ddawn o didol caff cariad, sy'n wir rwymyn tangnefydd a phob rynwedd dda, y cyfrif pwy bynnag sy'n byw hebddo, yn farw ged y fron di. Caniata hyn mwyn dy unig fab Iesu Grist, sy'n fyw ac yn ternasu gyda'r ddi, yn un dod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac anghyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleini yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deleg dy deyrnas, gwnela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol y maddau i ni a'i dyledion fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithe gwared ni rhag drwg, canesaidd o ti o'r deyrnas, a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.